Snăn lŏ hĭn kâo ăt mui bi mni lač jăk Aê Diê. Lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê anak jih jang Dega khăp iêng. Hlăm dôk hlăm tar ƀar lăn ala anei. Snăn, drei ƀuh lăn ala anei djăp čar. Dah čar, msĕ si čar dap kơ drei tinăn drei ƀuh, msĕ si phung kiă kriê wĭt lăng hlăm knŭk kna phung Yuăn klin. Snăn. Leh anăn drei dôk hlăm čar Siam anei, leh drei, čar drei, čar arăng. Leh wăt ƀă čar Amêrika, čar arăng mơ̆n, snăn drei dôk črah čria, dôk tinei dôk dih, snăn. Ƀiădah drei bi mni lač jăk Aê Diê, tơdah drei mâo Aê Diê, mâo Khua Yang, drei đăo sĭt, drei čiêm dlăng sĭt hlăm klei Aê Diê blŭ anăn, drei srăng thâo jing, snăn. Anăn hĭn, drei ƀuh mlan anei, snăn, dah dôk phung Việt Nam, ñu tui si Yuăn pia truyền thông ñu, klei bhiăn ñu, ñu ƀơ̆ng Tết, ñu ƀơ̆ng Tết, jih jang ñu Tết sa ai dôk bĭt, snăn, ñu ƀơ̆ng Tết, klei ñu pia Tết bình đẳng ñu anăn, snăn, leh anăn anak jih jang drei, amâo lui ôh klei knuih, drei dah drei wăt phung đăo kơ Aê Diê Tin Lành mơ̆n, ăt nao ƀơ̆ng mơh, ăt nao hlăp nao čhưn mơh, snăn. Đăo drei bi mni kơ arăng lĕ, arăng kkuh kơ yang arăng. Leh drei lĕ kkuh đăo kơ Aê Diê, yang drei prŏng hĭn. Snăn. Anăn tui si klei Aê Diê blŭ drei soh hlăm klei bhiăn tal sa. Diih amâo yăm mkăn ôh knap kâo, anăn kăn mă bruă ñu rei. Snăn yơh msĕ si hlăm anôk êlan 9 anăn, kăn mă bruă kơ ñu rei. Snăn. Ƀiădah jih jang drei, anak jih jang drei, drei mâo klei anăn si Yuăn pia nao đru brei, Yuăn pia nao tham gia brei. Anak drei, čô drei, drei amâo čiăng mtô, amâo čiăng lač ôh, lač ôh. Msĕ si ñu pia anôk klei anak jih jang Dega drei, thường thường, Yuăn pia thường thường yang đar, ngăn pă anei, ñu pia hdơr klei ngă yang, ñu pia kăm, msĕ si čiăng mâo êa hjan hlĭm. Snăn leh anăn tŭn khua ngă klei bi čăt êa, hlăm phung krĭng yang leh bi čăt êa, bi hlăp mpŭl snăn. Ñu pia yang lê, snăn. Anăn jing msĕ si klei anăn jing klei drei đing, klei anăn, anăn jing bruă anăn amâo djŏ bruă mơ̆ng Aê Diê ôh, pô hrih jing drei ôh, anăn jing bruă mơ̆ng klei drei biă mơ̆ng drei klei mĭn mơ̆ng mnuih, snăn. Anăn msĕ mơ̆n ară anei, čar Siam anei ăt msĕ mơ̆n. Arăng mâo klei bi hdơr kơ klei arăng yang arăng, leh jih jang hlăm pŏk čar anei. Ƀiădah ăt mâo mơ̆n čar mkăn drei amâo thâo, msĕ si čar Kut, msĕ čar Myanmar, msĕ čar Ấn Độ, ñu mâo ai. Snăn msĕ si ară anei, phung arăng lĕ arăng drei ƀu lač ôh, kơ arăng găp djuê arăng, knŭng djuê arăng. Arăng amâo đăo kơ Aê Diê ôh, arăng đăo kơ dŭ anăn. Snăn. Ƀiădah anak jih jang Dega drei, ăt nao hlăp mpŭl mbĭt mơh phung đăo Tin Lành drei. Snăn ƀiădah drei lĕ, jing hĭ drei đăo Tin Lành, đăo kơ Aê Diê, đăo kơ klei mrâo mrang jăk, đăo kơ Yang Yêsu Krist čiăng mâo klei bi mtlaih. Ƀiădah drei nao hlăp mpŭl hŏng mbĭt mơ̆n, mă êa čăt, leh anăn brei phung anak čô drei amâo mâo klei thâo mpŭ Aê Diê ôh. Sĭt anăn yơh msĕ si klei soh hlăm klei bhiăn Aê Diê, snăn. Ơ jih jang phung găp djuê anak jih jang Dega drei, brei bĕ drei mâo klei bi mlih, brei bĕ drei mâo klei kmhal kơ klei soh drei. Tui si klei ñu blŭ hlăm anôk anei ñu klei bi hriêng, kdrêč 22 êlan 6 anăn. Tơdah sa čô mnuih bi hriăm sa čô hđeh, ñu srăng mâo klei thâo săng jăk, ñu amâo weh đuĕ ôh hlăm êlan ñu anăn. Tơdah drei sa čô drei mnuih, drei đăo kơ Aê Diê, drei bi hriăm, drei mtô kjăp anak drei čô drei. Anăn kah ñu thâo Aê Diê, pô hrih jing tŭ mlan yang hruê jih jang mnơ̆ng. Ƀiădah drei amâo čiăng mtô, drei amâo čiăng lač ôh, ƀiădah Yuăn pia là thậm chí amĭ ama ñu yơh, pô mtrŭt, pô ngă bruă snăn dơ̆ng. Anăn jing drei đăo drei jing hơăi mang. Yuăn yơh ară anei. Drei dôk đuĕ kdăp anei. Kâo bi hmô. Ênuk đưm đă dah hlâo dih. Msĕ si đuĕ mơ̆ng čar Êjip. Leh anăn hlei pô gĭt gai brei msĕ si Y-Môis. Leh nao hlăm kdrăn tač. Lu phung găp djuê, phung Israel, amâo dưi truh ôh hlăm ƀuôn anôk bi kčah anăn. Đa djiê ruă, đa djiê ala kĕ, đa djiê klei bi ngă tơngăp lu mta, ƀiădah Aê Diê amâo mgang, Aê Diê amâo kiă kriê ôh. Ƀiădah klei bi ngă soh hlăm pŭ kơ yang mkăn. Kŭt tlôn Y-Môis nao mă 10 mta klei bhiăn. Leh anăn ñu ngă êmô mă. Leh anăn đru truh prăk kăk, leh anăn jing dôk anăn, leh anăn bi kdŏ bi suang, leh anăn tui si kđeh jing djăp djăp yơh. Snăn anăn jing amâo mâo yuôm ôh snăn. Truh Y-Môis wĭt si ngă? Y-Môis dlăng arăng, Y-Dua Arôn dlăng klei ngă bruă jing amâo mâo djŏ ôh. Yang anăn hĕ bi mtlaih, êmô anăn hĕ bi mtlaih ñu, yơh jing mơ̆ng Aê Diê pô ti dlông. Mmăt Aê Diê brei kmeh pui mtrang mâo mtŭ kăm ngač. Yang hruê mâo kmeh knam guôm huĭ mâo klei mtiă ktang ktang krah. Snăn Yuăn pia sa mạc anăn. Yang mgang brei anôk phung ƀuôn sang Israel anak čô Aê Diê. Aê Diê hmư̆ Y-Môis, leh hmư̆ klei phung leh kkuh mpŭ kơ ñu. Leh anăn klei ư̆ êpa mâo dôk ƀơ̆ng dôk hlă, leh anăn Aê Diê plĕ phung mna. Tlam, ñu mâo păk tra wăt, leh čĭm djăp mta ƀơ̆ng, ya, sa čô phung Israel. Ƀiădah anăn sa čô mâo kăn thâo kral mơh kơ Aê Diê. Leh kăn thâo ƀuh mơh kơ Khua Yang, ăt dôk mmăt, mmăt tĭt, êrah ngă, amâo gưt asăp, amâo hluê tui. Msĕ si drei arăng hĭn msĕ mơh. Kyua anăn yơh, drei amâo thâo truh ôh, wa čar arăng, arăng dôk hlăm čar Siam anei. Đa 10 thŭn, đa 13 thŭn, 14 thŭn, đa 8 thŭn lu. Kyuadah drei amâo êbat klă hlăm Aê Diê, klă hlăm Khua Yang ôh. Snăn. Drei đuĕ hriê mơ̆ng arăng sa pia klei arăng ngă jhat, leh klei đăo, leh klei yua, klei čiăng êngiê, klei čiăng kơ klei mâo klei êđăp ênang. Snăn. Ƀiădah truh hriê mơ̆ng anei, leh anăn lui yơh kơ klei anăn. Truh hriê mơ̆ng anei ngă tui si kđeh hrah drei. Snăn drei hưn kơ arăng, drei ti UN, leh anăn phung đăo, leh anăn čiăng dôk anei dôk dih, hriê mơ̆ng anei, leh drei ngă tui si kđeh hrah drei. Năm pê, nhậu nhẹt, lu snăk. Snăn si ngă drei jing snăn. Êlâo anăn arăng dlăng kơ drei leh, amâo djŏ phung đăo. Arăng dlăng kơ drei jing phung dŭm soh hlăm bruă Aê Diê. Wăt hlăm knŭk kna phung cộng sản, jadi dlăng kơ drei. Ñu hơ̆k snăk, tơdah drei ngă snăn. Ƀiădah hruê mmông arăng bi kdŭng drei. Ƀiădah tui si klei Aê Diê blŭ, leh čô ngă soh, Aê Diê srăng mâo klei kmhal jih jang. Kyua thua. Ơ jih jang găp djuê anak jih jang drei. Brei bĕ drei mâo klei bi mlih. Brei bĕ drei mâo klei hriăm. Brei bĕ drei mâo klei bi mguôp. Brei bĕ đa klei bi khăp. Msĕ si arăng hĭn. Klei đăo kơ Aê Diê. Drei mâo mă sa čô Aê Diê Ama, Aê Diê Ama. Hŏng ñu mâo tlâo čô yang. Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, Aê Diê Mngăt Jăk. Yang pia là Đức Chúa Trời Ba Ngôi. Ƀiădah drei đăo kơ Khua Yang Yêsu Krist čiăng mâo klei bi mtlaih. Ƀiădah ñu amâo đăo ôh kơ Khua Yang Yêsu. Ƀiădah hĭn drei jing drei đăo kơ mnuih. Drei tui hlue mnuih. Leh anăn drei ngă klei bi roh kơ drei. Ngă klei bi kah kơ drei. Tui hlue kâo wĕ, mâo klei mtlaih. Tui hlue pô anei wĕ, mâo klei jăk, snăn. Leh anăn tơdah ayŏng adei mă bruă leh, bi leh, leh anăn sa čô năm kăn dơ̆ng, ăl krêñ, nač, snăn, snăn. Djŏ mơ̆ drei jing phung anak čô Aê Diê, djŏ mơ̆ drei jing dĭng buăl Aê Diê. Dĭng buăl Aê Diê amâo snăn. Drei đăm đăo ôh kơ klei, msĕ si Yuăn pia giáo phái, leh anăn sang Aê Diê. Brei bĕ drei đăo kơ Aê Diê. Sang Aê Diê, ñu pia hlăm drei. Ƀu djŏ sang Aê Diê, msĕ si hlăm yuôm anei, mâo pưk, mâo sang anăn jing anôk drei nao bi mguôp, anôk drei nao bi kƀĭn. Hlăm anei drei amâo mâo sang Aê Diê ôh. Hlăm anei drei amâo mâo anôk bi kƀĭn ôh. Drei kƀĭn mdê, mdê, mdê. Ya, brei bĕ drei mâo klei bi khăp, hdơ̆ng drei đuĕ dăp. Hdơ̆ng drei đuĕ phung sa pia roh, snăn. Drei amâo mâo hriăm klei blŭ, leh drei hriăm mơh. Drei amâo tŏng ngă, leh drei ngă mơh. Yua anăn drei msĕ si Yuăn pia lạc đề leh. Bị trật chuẩn leh. Amâo djŏ tui si giáo lý, tui si klei blŭ ôh, si čruk leh. Snăn kâo ăt bi mni jăk Aê Diê, kâo amâo mâo blŭ ôh, kâo blŭ mă, tơdah jăk či ƀơ̆ng leh. Snăn brei ih đăo kơ Aê Diê, dôk hlăm klei mngač. Ih đăo kơ Aê Diê, đei ƀuh klei mngač. Ăt bi mni jăk Aê Diê, lŏ kkuh jih jang, jang tê ba jang.